Sæl verði og verið velkomin í Fljóðsmiðja. Í dag ætlum við að nýta klassíska votflugu sem maður beðið mig fyrra. Setur nafnið hérna þegar kemur í vídeo, ég man ekki alveg nákvæmlega hver baðið með þetta, en þetta er búið að vera á listan allavega síðan í fyrra. Og þetta er engin önnur heldur en Bloody Butcher. Fluga, uppalega held ég frá Englandi ef við skildum rétt. Í stélið á flugunni þá erum við að nota hana rauðan hana. Nú sjáum við ekki lýsingin í lagi á þessu. Svo. Nota rauðan hana í stélið. Og bara að tala hana. Ekki þú mikið heldur bara að hann þetta standi aðeins eftir orðinni. Þetta er næðin af þeim flugun sem að við erum að passa okkur á ofdressa ekki. Við stélið sem að cirka hinga ekki mikið lengra heldur en þetta. Svo snettum við þetta bara til. Við erum sem sé að nota sem króki þetta þá er ég að nota Arex Vetfly nummer 12. 10 eða 12. Jú, 10. Eða 12, ég man ekki hvor krókurinn er allavega. Stendur 10 á pakkanum. Við erum að nota þráði í þetta sem er sem sé Semperfly Nanosilk 30 denir, ekki hvort það sé að veist hérna, jú. Og fyrir búkin á þessi flugu þá erum við að nota sem sé hérna Mirror Tinsel, reyndar ekki gull heldur svona silfurlita. Og í vöfina er ég að nota bara 0,2 Semperfly, þessi 0,2 mm vír. Byrjum við festa vírnum þetta niður. Förum hann hérna fram. Það er að segja hingað svona. Svo með hérna vír er oft gott að fara með hann hérna niður undir, sjáum við. Og býðum bara með hann þar. Svona. Þannig svona, geymum hann hérna. Því næst kemur búkurinn á fluguna sem er þetta holographic silver tinsel. Ég ætlum uppalega að sé hann nýtt bara með venjulegu tinseli. Það er að segja ekki svona holo. Ég held að skipti einhver máli að glan. Glitra hann aðeins öðru við að svo þetta holo tinsel og gefur flugunni skemmtilegt lúk. Þannig við notum það þó svo að upphaflega uppskriftin sé aðeins frábrugðin. Þrjá, fjóra, fimm fasta vafninga, pinselið í burtu. Og svo kemur vírinn, hann kemur í gang. Hvað er nú átt með við pinselið til þess að það sé sterkar allt? Og hólminni komið svona. Svo nýtum við þetta hérna. Festum þetta niður með vírnum en alveg pikkfast. Svona. Svo getum við snúið vírinn að það er okkur að halda hérna spennu á hérna tvinnanum meðan. Í skegg á Bloody Butcher erum við að nota rauða hænu, það er að segja hún er bara hérna í þessari stærð cirka þennan poka. Þetta er eitthvað sem að faðir minn keypti fyrir mig úti í þeir húlega Grimsby þegar að voru hún sigla að fanga með fisk þeir harnar, já þetta er auðvitað 23 ár síðan en þegar við útbúum fjöðrunan sjáum við, ég kom með hann hérna þá er mjög sniðut að þessi að ég leggja inn að þetta sé fókus að búa til hérna fyrst á hana hérna svona þennan busta notum við svo hérna notum við svo til þess að sé að ég grípa fjöðruna með tvinnanum hérna svona tökum 2, 3, 4 vafninga hérna festum okkur hérna alveg fram að huga
Svo í þetta er vel á að vera þurfið við fjaðurklemmu og ég myndi nota, alltaf nota eitthvað létta fjaðurklemmu í þetta. Því að ef við notum að þunga fjaðurklemmu, hún getur brotið, slitið fjöruna, sjá við hvernig það kemur út, kemur þessi fína græja á fluguna. Svona, og fyrir við með tvinnan hérna að kraganum að því við ætlum að ná, sjá við svona, ná fjörinni hérna. Tilbaka og þetta er hæna. Ég getur nota hana svo sem líka en hænan er mýkri og það ílir eiga við þetta. Svo klippum við fjöruna, sjá við hérna alveg uppið, heldum tvinnanum frá og hérna þræðinum. Svo þurfum við að fá kragana aðeins aftur á bak. Þessi að það fyrir þetta ljósið með það vastanlega lýsing. Svona, svona, þetta er betra. Við þurfum að færa kragan aftur á bak og þurfum að skipta honum í miðju, þannig að vera plássir í vængin. Ekki alveg föst regla, en þetta er mjög gott að gera, sjá við þá býst til, sjá við hérna, aðeins plássir í vængin. Ekki svona mikið en svona, skilum við. Í vænd á þessari flugu þá erum við að nota glansandi hliðina dökk bláu, hérna ég veit ekki hvað það sjáist almennilega í lit hérna, jú. Við erum að nota sem sé þessa hlið af svona pari af stokkand og við komum með hérna sirka bát lengdin í þetta sem við viljum og nú þurfum við að láta fjaðrirnar helst sko að því það eru í tveim bútum, sjáum við hérna, það erum við puttan þetta á milli þeirra, við viljum það nú ekki ómikið, en við þurfum við setjum þær hérna ofan á, þá þurfum við að byrja að mæla lengdina, skottið, það er látum við þarna flúta við skottið, það voru tóttir langa vengur á henni, má vera styttir eða í vilji, en við höfum að hana langa núna. Setjum við það niður og þegar við setjum þetta á krókin áður að við tökum sem sé snúum tyrunum að því að við flatan þrá áður að við festum þetta niður með pinsrapp eða griplúpu eða hvað við kallum þetta, eða klípi vafningi, þá er ekki að splitta, það er að segja að fara með puttana þetta á milli fjörana út af því að fjörin ykkar megin þá að vera þeim megin við krókin og fjörin mín megin þá að vera mín megin við krókin, þetta er svona. Þá sest hún eða á hún að setast rétt á. Svo er þetta bara svona, pinsur upp. Það er þrýr krumpustekkur hann undir. Ekki alveg það sem ég ætlaði en við getum lagað það með nálinni hérna. Sjáðu þið svona. Lagaði þetta með nálinni. Vængurinn sýnist mér vera ok og nú bara festa þetta niður og svo að klippa hann hérna í svona 45 gráðu halla. Þannig að vera sirkabót réttur. Jó, þetta sleppur eins og sem, þetta sleppur alveg til, þetta getur ef við ætlaði að ná hérna pinsur að væng alveg fullkomna þá er þetta til æfing. Við nýtum þetta bara svona, út til hausa og það er ein hérna föna af þessu rauða, sullið að þægla sem það er, tökum hana bara svona, svo bara búið til hausa og það er flugan klár. Þið með endilega gera sáskrifundur á rásinu og allt það, þið þekki reglundar með það, þið getið styrkt rásina með því að setja, já, og legt peningin á PayPal account við flugismiðunar eða bara við bæmi að koffi, þannig betra að fá þetta til á PayPal, minna við vildar að nota það þar. En ég þakka ekki kjærlega fyrir áhorfið og veturinn, hann fer nú sennilega að vera henni búin eiginlega. Þá sé ekki alveg komið sumarinn að vera vestan. Þá ætlum við að klára þetta með Solaris Boncure. Og setjum það á hausinu hérna.
eina umferð og þá flugan Bloody Butcher klár. Sjá, jú, vangurinn alveg hlutvallum við allt. Má vera styttin eins og ég segi, en það bara smekksatriði. Og fiskar vel svona. En þá gott þér næst á sjóðu sér hess og kátt í næsta vídeo. Takk fyrir.